ҫитрӗмӗр. Мӗнлерех тӑтӑр-ха пирӗнсӗр? Анне, анне, мӗн илсе килтӗн? Пӗремӗк, сахӑр. Атте, кулачу ҫикӗлтен-и? Илсе килтӗм, ывӑлӑм, илсе килтӗм. Атьӑр сӗтел хушшине. Эп малтан, эп малтан. Эпӗ те. Хӗрӗм, пӗчӗк шӑллу йӗрсе аптратмарӗ-и? Ҫук, йӗмерӗ. Унӑн пикеленӗ пукане ҫумра вӗт. Атя, хӗрӗм, эс те лар сӗтел хушшине. Акӑ эсир кӗтнӗ ҫемҫе кулачӑ. Часах акӑ вальше те парӑп сире. Ку пӗремӗк пире чылая ҫитӗ-ха. Пӗремӗке шерпет пек чӗлхе ҫинче эрӗлсе каять вӗт. Ҫемҫе кулачӑна кашниех пӗртан уйӑрса парам-ха. Асту, ҫӑкӑр тӗпренчӗкӗсене урайне ан ӳкер. Арҫук ку сана, Наҫтук ку сана, Улька ку сана, а ку сана. Атя, ҫийӗр, ҫийӗр, ачамсем. Ҫемҫе кулачӑ пасар кунӗнче анчах лекет вӑл. Ҫиместӗп. Арҫука мӗн пулчӗ ӑна? Пӗлместӗп. Мӗн пулчӗ тата? Мӗн йӑлӑнтарса тӑрать ку ача? Мана ыттисенчен сахалрах панӑ, ҫавӑнпа эп ҫиместӗп. Авӑ епле иккен. Ара, эпӗ мӗн пулса иртрӗ-ши ку Арҫукпа, тетӗп. Кулачо мӗнле тутлӑ! Апла пулсан мейӗр, ҫийӗр унӑн татӑкне. Вӑл кӗтесне йӑлӑнтарса лартӑр. Атя, кил, кил, ывӑлӑм, йӑлтарса ан лар кӗтесре. Ман кулачӑ ӑҫта? Эх, айванскер, ҫын аллинче кукӑль пусок курнӑччӗ. Ҫапла ҫав, ӳлӗмрен ӑслӑ пул, ывӑлӑм.